Nii, selles ülesandes siis samamoodi loome uue lehe. Jällegi lisame sisse tuleva toite. Siit võiks kohe selle teksti osa tõsta natukene õiges kohta. Nii, siit meil on vaja kaitset. Võtame vana ja kaitsma, mis ma siin eelnevalt oli ette pakutud. Nii, võtame kontaktori. Võtame sümbolist. Võtame kontaktori. Paneme ühe kuugi siia. Nimetame teda C9. Ja kuugi siia paremale nimetame näiteks C8. Nii, esimene läheb viimasega, teine läheb keskmisega ja niimoodi. Siia põin kaitsma ja panen ühe mootoriga otsa. Umbes niimoodi. Ja panen ühe maanduse otsaga. Nii, ehk siis standardne mootor ühest ja mootor teises suunas. Nii, nüüd meil on vaja vaadata seda. Siit me on vaja võtta ühte NC-d. Ehk siis kui mootor on üle koormus, siis hakka midagi tööle. Ja siit ühendame ja võib isegi lükata natukene siia poole. Nii, meil on siis vaja nüüd kokku panna skeem. Võtame ühe NO ja panen kuhugi siia paika. Nimetame K9. Siis on vaja NC. Ja paneme ta kuhugi siia paika ja nimetame C8. Ja vaja mähist. Ja nimetame ta siis C9. Nii, see on nüüd see esimene ots. Siit on vaja teha harnemine selles suunas. Nii, siis on meil vaja võtame ühe pateni. Paneme nii, et oleks ruumi. Button 1 ja meie mõttest on start. Ja teise võtame NC, mis on siis button 1 ja meie mõttest stop. Siit me siis võtame läbi jooksuga ja võime ka viimase ära vähendada. Nii, nüüd meil on vaja ühte avatud kontakti. Pane umbes niimoodi paika. Seome ta C1-ga. Ja siia lähemale paneme ka veel ühe. Ja seome K1-ga. Ja meil on vaja veel ühte nuppu. Meie mõttes on ta siis button 3 ja start 2. Siit saab ühendada selliselt, et me tahame siit harnemise teha. Ja siit me tahame ka harnemise teha. Ja ühendada niimoodi. Siin me tahtsime panna ühe mähise, mille nimetuseks on C2. Ja siia paneme ühe mähise, mille nimeks paneme K1.
Nii, siit me ühendame uuesti sinna poole. Siit me tahame läbi jooksuda. Ja niimoodi. Ja kui me tahame, võime siia ka panna neutraali. Nii, ehk siis see on sellega seotud. Need kõik on ühendatud, fused on olemas. Nii, siit me vaatame tema properties. See oli meil määratud. See. Tais, see on määratud, vaatame, kas ta pakub midagi. Ei paku, siis tuleb siit otsida. Võtame selle ja siit me saame kas nüüd kõike või vähemaks panna. Siit saab lugeda, mis ta teeb, aga paneme kõik paika. Nii, see oli meil põhimõtteliselt sama suune. Nii, K1 on vaja ka ära määrata. Siit me on arvatavasti vaja kas see või see. Mõlema puhul on näha, et sobivad, aga võtame selle, sest siin ei ole vaja eriti palju kulutada. Nii, siit vaatame üle, et see oli määratud. Patternid vaatame. See pattern ei sobi, sest meil on vaja siit määrama, et on meil faasiga. Ja vaatame, kas siit pakub midagi. See peaks sobima. Siit vaatame jälle, kas ta pakub midagi. Ehk siis see samune kollast värvi. Ja see arvatavasti on samasugune. Nii, kõik ühendused on määratud. Selle tõstame natukene kõrgemale. Muidu ta sõidab. Nii, siit me näeme, et siin on päris suur varu. Siin on päris suur varu. Nii, nüüd see skeem on tehtud. Genereerime siia jällegi part listi. Ja vaatan part listi üle. Kas siin on mingisugune puudu. Aga tundub, et kõik on olemas. Ja printime välja.